Horas madihita saluhuna. Adoras ta mulai pertanyaan tadi bahasa Borginon, perjulu mahita martangi yang nahong di bahasa Rohata, martangi yang mahita. Amin. Mari de maita sebukede nomor 577 Aisyah 2. Mari hite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Saunon dohatan ni Tuhan Jehova, manangisi na mameleon hamolateon, ido na pasangap ahu, jala mambahin dalan, asahu patuduhon tu ibana hatuaon ni di bata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata perguguna suatu dosan jala para siroha upaserep hami rohanami di jolom jala upangido hami tuho say lehon asini roham manggohi rohanami jala sondangi rohanami marhite-hite todim asala muting kalon hami nasa dosa nami jala utangion hami atam na badiai say payon mahatam di bagasan rohanami asa perbuin na dengan hami upangido hami salu nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan Taborginon di mana tersurat di buku Pesalmen bidu sarasa 10 tolu mamuka maya sada sa rori Asia marsurin-surin mahita majaha
Haleluya, mamuji mahamu, alia kana poso ni Jehovah. Puji hamu magor ni Jehovah. Siana habisaran ni mata nyari, rodia hasudutan nado, si pujion gor ni Jehovah. Tung ise masong Jehovah di batatai, tibo ibana marhabangsa. Ibana paghehew na mensian orbuk, di patibul do na pogus, isian gambo. Ibana payan perempuan na hol di jabu, gabi ina nalas roha mida aka anak na, haleluya, ima sahat na. Mertua mana tumangion hatani di bata, jalan na upiapsa, amin. Tapi gima korui 5. Mare data siya buku ede nomor 600 siya belum ada ayat 2.4. Selalu
saluhut nanguluki. Tapasada rohata martangi yang maita. Ali di bata amanamina di benua gijang nahusobahami mariti anakmu Kristus Yesus. Mauliate rohanami Tuho Tuhan. Huhilala hami jalahuet dokok kami. Saluhut denggani basam na mangiring-iring ulu nami. Bolas sami marhahi pason sahatu bagas jorom. Lau mandohoti partangyangan nami. Sahali saminggu di ingananon. Do takadongan nami namar sahur dito nga bagas nasida marhite live streaming. Pasu-pasu Tuhan haroro nami. Dina mamujiho. Dohot laho tumangihon barita nauli na pinasahat ni naposom. Amang padita naibaho. Say papulik rohanami Tuhan. Asamian tod dimi di hami. Mangarajay hami. Nang naposom pe Tuhan. Parsahalay mana ibana. Asa goklas ni roha manami lau para rato barita naulii. Nuaing pe Tuhan hutangi ko kami do saluhut ruas ni huriam sian sudut no met satu na magudang aka lansia pe homa Tuhan nami nama masu-masu aka poso-poso dana na met asa sibur magodang aka parsikola di parbisuho Tuhan asa ringgas na sida martangiang ringgas marsiajar laus gabe anakon na hinalomohon ni roham akan natoras pe Tuhan di pargugoy ho lau mangula si ganupari marmuduhon ni anakon na sida dohot habingeton ng gajang ni umur akalan siya di pargugoy ho di tiki mardalan lau marsaur di bagas jorom manang ahape na niula ni nasida. Huingotami Tuhan akayanakon na mga lului parkarejuan say paringgas marohana sida makirim tuho na lehonom mudoi hobartu ari halehetan na akayanakon na nonggok umurna na mga lului sirokap ni toddi patongon matuhan tu nasida akka nasahapor siyodo nasida jala burju marroha suang songoni diganup keluarga na paymay mahon manang masihol makirim pasu-pasu hagabeon lehom may Tuhan asa taruli na sida diaka basa-basam ali Jahoba debata nami silehon hamamalum mauliate Tuhan di hamamalum nang pinasahat mutuak kana marsait dari nasalpu nuaing petok tong hubo kami di tangyang nami akka dongan nami na marsahit ima amangha sida buke Ivan Johannes Utagaw, Inang Nyonya Manik Boru Butar-Butar, Amang R. Sibarani, Mary Borusyobi, Amang B. Hutagaw, Amang Erwin Napitupulo, Amang Johnny Hutahayan, Inang Nyonya C. Manuru, Doho Sudea le Tuhan, Nasohu Goarihami, Nanuaing di rumah sakit manang na di Jabu Nasida, pasu-pasu ganup aka usahon na pinatupan nasida, pasu-pasu tim medis asa hobarma tulomoni roham na niula nasida dalan lau pasauton manang pasahaton hamamalum tu pamatang ni aka na marsahit pahisar pamatang nasida Tuhan guklas ni rohanami nang akadongan nami molodung di jalo nasida hamamalum na pinatupami tugandup halak na makirim ali debata manami si Leon Hadamion suan maholong ni roha di hami aka parhalado sama parhalado aka parhalado tu ruas ni huria sama ruas ni huria suang songoni Tuhan suaton maholong ni roha nang dame tu bangso dohot negara nami luat nagabe inganan nami mangula si ganopari asa tok tonggok ni roha nami Tuhan marsaor mangula manang ahape na niulahami Tuhan gok tutu akka sonang ni roha nang hujalo kami sian tonga-tonga ni parnguluan nami ali di bata manami upuji kami doho Tuhan di sadok ngulu nami uben na roha mi tu bagas coromon di nama reddepe aka punguan sian wek di nama reddepe aka parpunguan korsian kategori di nama kasuhuto pe Tuhan sian tonga-tonga ni huriam ima wek 5
pasu-pasu haroro nami, pasu-pasu nang akan nampatu bigihon ede puji-pujian, asal martabata bahalak, nalaho memuji pasangapoko di bagas coro manang di dia pe Tuhan. Ale Tuhan nami, urasi hami sian dosa nami, asa tamahami gabe anak komu, tangi homa tangi yang namion, marhiti anakmu, Kristus Yesus si paluahami, martangia kami todopanmu. Amin. Tabigema kor ina maranata diuduti kor ama pertukuan.
Mare Dehitas, Sabukede nomor 524 ayat 1 Rodia 2. Ta pasada maruhata asini roh hamadihamu doho dame sian debata mata doho sian anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hatta di partangangata di Bodarion tangohonot tama hatan itu hatta nagabi berita nauli dihita imbana tersurat di Lukas 10 ayat sada rodi 10 tolu. Lukas 10 ayat sada rodi 10 tolu. Tapai hutihut kujahahami songonom mahatana. Laos didok ibana ma tu sisian nei. Adong ma sada halak namora namar juara bagas. Jadi terbortik matu ibana di paswasai ko juara bagasiar tanah gabi di jo ma ibana ninna mamanduk ibana dia do ina hubege taringo tuho patuduh ma paretongan ni juara mi ada terbaik kobe liak ni juara bagas jadi marhurasi ma juara bagasi dia nama si bainokku ai buatun dituaki nama si enda hajaroki mamakur tanga dong gugukku manehenehe maila au ummata he si bainokku di rohakku asa dijakon nasida au tujabu nasida ia dung dui peijurau sian hajaroki. Jadi sedama di ju nasa persingiran di duk ne tujulona di dok ma tuna perjoloroi sadia sigara romi tutuatta alusna 100 gucimiak gebeninda mamando ibana ala masurakmi dungi hudul maho manuraton hatop 50 tunasing muse di dok iyaho sedido sigara romi 100 tuhukan eme gabi di dok tibana ala masurakmi dungi surat tuma 20 jadi dipuji namoraima juara bagas nageduki ala bisuk
pabainan nei ay ubisuk do anak purtibion asa anak hatironi mangakupi dongan na saroha au pe hudo madihamu lului hamu madihamu ale-ale marhite-hite mamun degeduki asa ia duk sudai gabi dijakkom mahamu tu bagasan akka parmiana sugut ya haposan halak dinautik haposan maibana nang dinagodang yang gugeduk ibadah dinaumotik geduk ma nang dinagodang asa molo sohaposak kamu mangaraduti mamun nageduki ise matong pasahatot tuamu artana tutui jala molo sohaposan taringo tu ugasan dinaleban ise maulo mangalihut tuamu natu hamuhian dak kaula sada anak somang dueduk sai khosoman nado nasada haholongan nado nasada nari hobaran nado nasada tuisan nado nasada nari dak kaula kamu debata rap dohot mammoni di sima sahana horas madihita saluhukna horas madoh akan ijabah bagaimana mangalusi ijabah do mangalusi molo taparohahu turpuk tahun taringo tu sada tudusan gambaran upama biasanya molo di Yesus tudusan gambaran upama asamurado atusan alai molo tapai huti hut turpuk nata jaho dakuboto murado hita mangatusi songon namoldo hita mangalapati. Nats ini sepertinya ada sesuatu yang bisa disalahartikan molo salah mangalapati. Alani gudang do halak ketika membaca ini merenungkan ini justru bahayana mengambil kesimpulan yang salah. Bahasa kesimpulan yang salah tubuh masuk ke sukun ijaha terbortik bolo terbortik berarti informasi sahat manang melalui dima sahat tunapunasai ternyata orang kepercayaan juara bagas manang na biasa diterjemahkan sebagai bendahara situ puro ale menyalahgunakan arta natiniuk nei alani terbortik matuna punasa sehingga bajoba pertanggungjawaban muninna ala justru tapi hutihu nak kaning disi gebe muncul kata-kata pujian sada pertanyaan curiga doi bana ala justru gebe dong kata-kata pujian Nabi di mana bah ninna sasitong na molo nga curiga hita tu sada halak nangarong disi pujian disi molo tapanggido sada pertanggungjawaban sian halak nataliat tugas tu ibana hapedang beres muse diulau-ulau ni ba pecaton namai alai di sino nang tabereng wasa gebe dapat pujian ibana. Jadi memang adong do piga hal naneng taparohaho sia turpuk tahun ngasalai mana mengulah-ulahna alai ternyata dipuji. Kenapa dipuji? Bui mata bereng napar julu sejahat-jahatnya orang apakah ada kelebihannya? Sebaik-baiknya orang apakah ada kekurangannya? Saya dong do saburju-burju na halak saya dong do hatakakon ni sautik alai sajahat nape halak tong dua dong nilai positif sautik siani berengon alani do nang di buku poda molo tajah di buku poda onom ayat onom molo sosalau diajari do hita disi marguru mahamu tu porngis amada bui hita marguru tu porngis besok ngekutu di setit dospe ngahabisi ngalisati
Tapi ternyata dari benda kecil itu, dari makhluk kecil itu, ternyata dong luar nilai narga. Nah, songoni mau dipuji, pasal dipuji, karena memang masih ada nilai-nilai yang baik yang bisa kita lihat, kita perhatikan. Takas do tajahanak kaning depistel tei, ibana pahehehon namekmet sian orbuk. Ternyata sesuatu yang tadinya sian orbuk, Tuhan itu menghargai. Mulai do wik 5 teh, na jupangau na asiroha. Jupang matutua sini roha, ay sian orbuk pe di parar do. Sian namek pe dihargai do. Nalea ninna maranata teh, inna maranata. Tapi diyakini tung pelea ditangihud. Jadi udah sadar nata bereng Tuhan sebagai pemilik dan pitoripa sudah nasalai, tapi tetap diberikan kesempatan, dihargai. Songoni mahita di tonga-tonga di kelemahan, di tonga-tonga di kekurangan, tapi juga bisa melihat hal-hal yang baik. Suatu pitor nol nilai ni jolmai tuk perupani gudang kekuranganna, gudang kesalahanna. Mari kita melihat hal-hal yang baik dari situasi yang tidak baik. Nah, padua hon naing tabereng setrupuk tom memang asa unang harafiah kita mangalapati hatan itu hatta molo disodi do memang takas do mendapat pujian. Sada pangalahu situruon dia tidak kona punasai. Jadi dipuji namoraima juara bagas nagiduki ala bisuk pabenai ala bisuk. Jadi mangalapati hata bisuk setor dalam arti tikosian. Ada banyak hal yang tidak bisa kita terjemahkan di perjalanan di ngulut tahun. Upama contohna di hitabata mangajuk tarokon donga sabutuha. Usukum majo ahama bahasa Indonesia di donga sabutuha. Dan adong boleh menerjemahkan ni. Ale tatusi do di bahasa Indonesia donga sabutuha. Alani dudang bu hita harafiah, mulai duduk nabi suk pitor songun nerwati, bisuk buhado. Dang bu hita tor menalan langsung apa yang kita dengar, ikut takas do talapati. Molo adong dong atta mardalan mulak mahitan nemu salah pertanyaan. Taruh kematuru ngatta, perjulu hamidah, nit tarupani, bahasa Indonesia nih. Batakas alusia mudi do. Parjolo hamida bolo nikuru pandian not. Bahasa Indonesia nih. Duluan ya itu kan. Dan gabe pertama kami ya, dan gabe ni ngudah. Harafiahna parjolo pertama. Ale dan gabe i lapatan ni parjului duluan. Songoni don munang pitor tayo itu. Nabi suk berarti apa budak memang ototoi sotung gabi songoni pemahamata ketika kita membahas ini. Tapi ada sesuatu nilai naboy tabereng siap perjahati dan bisuk secara umum, tapi ada satu langkah yang betul-betul memang kita belajar dari dia main. Na perjulo takas do debote mana nalo masa tu ibana. Nalo masa tu ibana. Marfurasi pecaton na mau. Atong boleh pecak buhama. Jadi bolo pepatah madokon sediakan hujan sebelum payung. Jadi teh. Sediakan payung sebelum hujan. Karena dia sudah tahu, ini mau hujan ini.
Ngabo teman anggap persudakku nama. Alani bohado. Pasobuak ku sudah daun. Terus bagaimana? Saya akan mengambil sikap. Sikap ni mana? Songonom mahuwain. Di masa-masa sulit, ternyata dia bisa berpikir yang baik. Jaladada kholat tu dirina. Dia bisa berpikir yang baik. Di masa-masa sulit, dia bisa berpikiran yang baik. Dada tu dirina. Alai tutuanna doh tuna marutangi. Sadia utangmu 100, tebamma 50. Dang mengarugi tuan nai mana sih? Alai ibana sebagai pengelola keuangan, totu adong do gajina, totu adong do nilaina. Toi marah, songonom mak 100 mau tangmu. Alai ngadi rohana 50 manon diau, 50 manon dikatuai. Alani sedia teh utangmu 100, baik 50. Unak peta ora potu manangaha. Alai dak kurugi tu aku, sebaliknya horui tanggungannya. Yang ini tidak terbeban, yang sana juga tidak dirugikan. Iman nilai yang baik. Tumagum majwa manauni. Tumagum majwa manauni. Unak peta ora potu tanau. Alai dang gabi horuyan dan gabi hububanion. Itulah nilai yang baik. Jalaido asa tabereng bolo istilahnya kena malo, dia punya visi, dia melihat ke depan. Ketika dia melihat ke depan ada visinya, maka ada misina. Asasah atau tutitikan songonom mabenoku. Jadi dia punya misi, ama misina huarui maun. Asa amas sugotau molodang karijo pe kubam songonon. Diurui mau. Ido nari bienerang napuna say luar biasa do bayobah. Dia punya waktu, punya limit yang terbatas. Baik majo pertanggungjawaban mengenna. Maka dia mempergunakan waktu yang terbatas itu untuk melakukan sesuatu yang berguna. Berguna tu tuan nadang dirugi, marguna tu peminjami gabe diurui. Tungpe dan gebeda potan ibana. Ido hal na baik na dinggan na tabereng asa gabe merbisuk do ibana din mendapat pujian. Jadi hobar tusido molo pala benda haraon juara bagason mendapat pujian ala satu tindakan yang benar bebalagi mahita akanak ni debata. Datung langsung mendapat pujian kita si Tuhan ni ala ni gorangnya kena ulah kena dengar tabain. Ido na disungguli di so. Harus ada do nauli na dengar di mana itu mendapat perhatian dari pemilik yaitu Tuhan. Apalagi mahita nang gudang maben naula kena dengar ala ni ikut semakin termotivasi do. Harus ada ibadah dipuji. Apalagi mamalo gudak kumain. Dalam uli mau di Tuhan ni ajakan mengingatkan kita untuk melakukan yang baik dan yang baik. Di masa-masa sulit pun kita harus melakukan yang baik. Dan memakai kesempatan ini mabanda susuman. Allah memakai kesempatan satu kini membuat sesuatu yang bernilai yang berharga buat yang lain dan juga nantinya itu menjadi sukacita bagi kita. Ido na parjolo jalan na paduahon takas didok dia 10 tulu nak kaning taringot tuna haposan ia haposan halak di nautik haposan may ibana nang di nagudang yang gugiduk ibana di nautik geduk ma nang di nagudang dan seterusnya asamolo so haposak kamu mengaraduti mamon dagiduki isi matong pasatut tuhamu artana tutui. Jadi persoalan kepercayaan. Haposan di nautik
pasahatok kuma nagodang. Jadi adong dosa ada guru dikilau perpisahan SMP to SMA tanpa sepengetahuannya kemuridon. Sa sitong na nga di bayan di CCTV nga dong kamera di ruangan ini. Alay dang ibo murid na ini. Jadi ini na guru na marupani. Kita mau berpisah. Ini saya sudah memberikan hadiah. Gudakian coklat iparade guru na ini. Iba imejai. Saya mau memberikan hadiah kepada semua murid. Saya sudah sediakan ini banyak coklat. Itu keluar ma guru na satu kit keluar. Kalau keluar guru ni, kalau memang coklat na gudangi, itu Roma saya sekudulan na. Gudang dorangi botan nonin na. Itu dibuat di mana? Songoni mana sing? Itu dibuat di mana? Gudang Mamoru. Alai memang ala gudang, nak pola tarida. Masuk ma guru ni, ibagi mak cukup dok. Alai 20 tahun kemudian. 20 tahun kemudian isi lidiki guru Neima ayarong do di CCTV 20 tahun kemudian ibereng makana mabuati bohado kehidupannya. Ternyata 20 tahun kemudian nama buati maaf ngarong nasiga rumah tanggana akadongan naso mabuati ternyata dinggak karejona haposa dinautik maka dia akan diberkati. Alai moloso haposa dia naritik, bagaimana diberikan dia yang berbanyak lagi. Dan sadar nasida. HP na diuji guru ne do dipiakut di si, sengaja lah guru ne keluar. Sahalinari, HP sudah dipasang CCTV. Bohadok kemuriton. Haposa do halakonan non. Tapi ternyata banyak murid itu langsung ngiler. Itu mereka membuati coklati. Jaladang di pagua guru nei, dang diorai guru nei. Tapi dia hendak membuktikan nats ini. Haposa di nautik, dungi lenok kemana gudang. Alai moloso haposa do nautik, dia tidak akan mendapatkan apa-apa. Itu neng bukti honon di guru nei. Makanya 20 tahun kemudian, ibereng mak tetungatam mati. Di sini dia gimana? Ternyata benar. Baru rumah tangga baru pengetur pun masalah. Halak nggak kerijo, HP ibadah nggak kerijo. Alani do tuhita saluhna firman Tuhan ini mengingatkan haposat dinautik. Lenon nama godang. Alai mulu sautik pedang tidak layak dipercayai, bagaimana diberikan berlimpah. Alani tudosa doon. Molo parjaha pe mendapat pujian karena tahu berbuat baik, apalagi kita anak-anak Tuhan. Haposa mahita di nagodang, asa margadda-gadda. Haposa mahita di nautik, asa martabata bananga kalis norohata. Tuhata mama masu-masu martangi yang mahita. Malati matuhad disungguliho do hami marhiti hatam. Asa naing matutu marlapatan ngulu nami. Bui hami marsiajar sian hatam. Harus sian namek-mek na sumar gugu. Saya dong dua kenauli sitiruon. Sunguni majari hami Tuhan lau mamering manangahan na masa. Manangahan na dong. Parsiajaran nargadui di ngulu nami. Terlumubi matutu oleh Tuhan. Di bahasa-bahasa hokodo Tuhami. Pasu-pasum. Disungkuli hodo hami. Marhite pasu-pasumi. Asa gabi haposak kami. Mulo haposak kami dan nautik. Pasahato mudo na merlubi-lubi. Alay mulo so haposak do hami dan nautiki. Buhama pasahato mo tuhami na gulong, na muli, na denggat. Alam niya siroham Tuhan.
mulut tersuruh kami gabidang haposan, mulut terjuluk kami gabijol mana susumat dia rupamu di tonga-tongani haliaun nami tatak mahami asa takas hu hati dakok kami naju pangau para siroha unang majujur akadosa nami alayat jumahami dihagaleon nami asimaroha tangi huma pangidua nelelek nami na upasah tami holan mga sahon gua anakmu Yesus Kristus para asiroha amin. Red mahita hut pasatun pilata ayat tolu jongjok kita tadehon tangiang alia manami na di banua gijang sai penur badia magwarmu sai Roma rajon sai sat malam nurham di banua tongaun sonda di banua gijang nama Tuhami sadarion hamuduan siapari sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongon nomor dosa Tuhami unang kami tugihon tu pangujuna padua mami sian pangago nahona pun harajang nuhud hagogo rode sanga pun salin benangna amin.
Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran itu di parbadia imam mangaramuti hamu saluhukna. Tuhan Yesus memberkati. Amin.